are awesome today. Ya, saudara, saya ada di tempat ini karena suami saya berangkat ke California tadi pagi jam 5. So I am here because my husband had to fly to California this morning at 5 a.m. So please pray for his trip, his ministry, and he will go back. He will be back safe. Jadi juga akan melayani di Cool, saudara, di sana hari Selasa. Jadi dia akan kembali hari Rabu. Jadi tolong doakan perjalanan dan pelayanan Pak Andi. Haleluya. Jadi saya dipercayakan untuk melayani mimbar hari ini. So he trusted me to serve, to minister to you all this morning, and please bear with me as I speak in 2 languages. Jadi saudara, saya minta kesabaran saudara karena saya harus berbicara pindah bahasa satu, bahasa lain ya. Bahasa Jawa, bahasa Ibrani, saya harus pindah-pindah saudara. Jadi tolong sabar. So tahun ini kita masuk ke tahun yang baru. We will enter a new year to rise up and be victorious. Untuk bangkit dan jadi pemenang. Amin. Itu tuntunan sepanjang tahun kita ini. Sepanjang tahun yang baru. Bagaimana saudara tahun baru saudara? How are you in this new year? Awesome, good. How are you so far? Muka-mukanya yang, I know. Can we light up the room a little bit more, maybe? Supaya saya bisa melihat muka-muka saudara, so I can see your faces. So I hope that you are doing well this new year. I know we are only on the 15th day of January. 15 days, still fresh. And the word of God says to rise up and be victorious. We can rise up and be victorious as long as we dwell and abide in His love. Kita bisa menjadi bangkit, kita bisa menjadi pemenang, asalkan kita tinggal dan berada dalam kasih-Nya Tuhan. Amin. Kita harus tinggal, kita harus berakar dalam kasih-Nya Tuhan, saudara. Dan saya mau bagikan, kalau saudara sekali lagi sudah kenal saya, sudah lama, setiap awal tahun saya akan bagikan ayat favorit saya. If you know me for a long time, every beginning of the year, I will share with you my favorite verse to begin the new year, which is Psalm 65 verse 11 in English Bible dan Mazmur 65 ayat 12 di Indonesia Bible. Nick, can you help me? No, the English is verse 11, but Indonesian is verse 12. Yeah. So you crown the year with your goodness, the word of God says, and your path drips with abundance. Now Indonesian, verse 12, ayat 12, bahasa Indonesia. 11, ya. Engkau, sekali lagi 1, 2, 3. Engkau enggak semua saudara ya. Enggak semua. I want everyone to read this. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Dikatakan engkau memahkotai tahun dengan apa? Kebaikan. Saudara tahu kata memahkotai? It says that you have crowned the year. Do you know what crown means? When someone is crowned, when you are being crowned as king, as queen, kalau saudara dimahkotai, artinya tuh saudara sudah ditetapkan. Nggak ada yang bisa menggantikan. Saudara diberikan mahkota. Dikatakan engkau memahkotai tahun. You crown the year with what? With goodness. Not with badness, not with bad things, but with goodness. Tuhan katakan, firman Tuhan katakan bahwa Tuhan memahkotai tahun dengan kebaikan dan apa? Jejakmu mengeluarkan lemak. Your path drips with abundance. That means what? If we want to see abundance, we have to follow in His path, right? Artinya apa? Kalau kita mau melihat lemak yang terbaik, lemak itu berbicara yang terbaik, saudara. Waktu hari Jumat, saya dan Pak Andi, kita bawa ponakan Pak Andi pergi makan Brazilian steak. Last Friday we brought my husband's niece because her husband from Australia is here to visit. So we brought them to a Brazilian steakhouse. Wow. So good, because I love steak. So jadi saudara udah tahu ya kalau ngeliat saya udah begini-begini berarti udah ngiler saudara. Ngomong steak itu one of the best Brazilian steakhouse that we like that place.
So, waktu saya makan, saya biasanya kalau makan steak itu, saya selalu cari yang daging yang terbaik, saudara. Tapi kemarin itu, saya tuh dikasih jatah tuh lemak semua. Lemak semua. Aduh, gimana ini? I usually eat the best portion of the meat. Usually I always want the best cut. But I don't know, last Friday they just keep giving me fat after fat after fat. And I'm like, how can I eat all this fat? But you know that fat is actually the best portion. Dan saya coba, saudara, waktu saya coba, aduh, enak sekali ternyata ya tawa ini ya. Fat itu, lemak itu ternyata enak, saudara. Dan wah, bikin gode memang. Tapi tahu nggak, saudara, kalau lemak itu, fat makes the food is juicier and tender, right? If you know, fat makes it juicy and tender. Jadi lemak itu membuat daging itu bisa tender, bisa lembut, bisa kayak keluar jusnya gitu. Dikatakan di sini, it's interesting. In Indonesian it says, jejakmu mengeluarkan lemak. Your path drips with abundance. It doesn't say your path drips with fat, but it can means the same thing. Your path drips with abundance because you have crowned the year with goodness. Engkau memahkotai tahun dengan kebaikanmu, jejakmu mengeluarkan lemak. Jadi artinya yang enak-enak, yang terbaik Tuhan akan berikan kepada kita. Asal kita apa? Ikuti jejaknya Tuhan. God will provide the best. Fat speaks of the best. God will provide the best for us. Something that is good, that is juicy this year. As long as what? We follow in His path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Firman-Mu adalah terang bagi jalanku. Ya, Firman-Mu. Jadi ikuti aja jalannya Tuhan. Jadi kalau kita mau melihat yang baik-baik di tahun ini, satu rahasianya, ikuti jalannya Tuhan. Saya renungkan firman ini. Tiap tahun saya renungkan firman ini. Dan firman ini sejalan dengan Yohanes 10 ayat 10. Every single year I would meditate on this verse, Psalm 65 verse 12 verse 11. And it lines up with John 10:10 that says what? The thief comes to steal, to kill, and to destroy. But I have come to give you life. Life more abundantly. Yohanes 10 ayat 10 katakan apa? Pencuri datang untuk membunuh, mencuri, dan membinasakan. Tetapi aku datang memberikan hidup, dan tidak sampai situ saja saudara, hidup yang berkelimpahan. Amin. Amin. Kalau saudara mau melihat hidup yang berkelimpahan, apa syaratnya? Ikuti jejaknya Tuhan. If you want to see abundance in your life, once again, I want to remind you to follow in God's path. Follow in God's path. And Joshua 1 verse 8 says, meditate on the word. Do not turn to the right or to the left. Jangan, coba kita lihat Yosua 1 ayat 8, bahasa Indonesianya Nick. Jangan menyimpang ke kiri dan ke kanan. Saya perlu bahasa Indonesia coba. Ya, janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini, tetapi renungkanlah itu siang dan malam supaya engkau bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis di dalamnya. Sebab dengan demikian perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. The English says what? 2, 3, 1, boom. The book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it. When? Day and night. That you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way what? Prosperous. And then you will have not only a success, but good success. Amin. Dikatakan ada sukses, ada good success. Dan saya percaya kita semua mau good success. We all want a success. But the word of God says, I will give you good success. As long as what? As long as we meditate. Selama kita merenungkan firman Tuhan, apa? Siang dan malam. Artinya apa? Setiap saat, dimanapun saudara berada, renungkan firman Tuhan dan jangan bersandar kepada pengertianmu sendiri.
Di kitab Amsal dikatakan, do not lean on your own understanding. Jangan bersandar pada pengertianmu sendiri, tapi bersandar kepada apa yang Tuhan katakan. Bersandar kepada apa yang Tuhan katakan dalam firman-Nya. Dan ini membawa saya pada poin berikutnya. Kalau dikatakan bahwa kita tidak bisa melupakan perenungan firman Tuhan siang dan malam supaya kita bisa mendapatkan good success. Itu artinya apa? Kita minta Tuhan yang menuntun kita. Waktu kita bilang, Tuhan saya mau ikuti jejakmu. When we say, Lord, I want to see abundance, I want to see good success in 2023. And I want to follow you in your path. That means what? We ask God for guidance. We always keep asking God for guidance. And the book of Psalm 90 verse 12. Mazmur 90 ayat 12. Mari kita buka sama-sama. Mazmur 90 ayat 12. Kalau saudara tidak ada Alkitab, saudara bisa lihat. Indonesia dulu, Nick, sorry. Katakan apa? Mazmur 90 ayat 12. Ajarlah kami menghitung hari-hari sedemikian hingga kami beroleh hati yang, in English, teach us to number our days that we may gain what? A heart of wisdom. Saudara, saya mau bacakan di bahasa Indonesia sehari-hari. Ini menarik, saudara. Dikatakan begini. Sadarkanlah kami akan singkatnya hidup ini supaya kami menjadi orang yang berbudi. Sadarkanlah kami akan singkatnya hidup ini supaya kami menjadi orang yang berbudi. In the another Indonesian translation it says, remind us so that we may know that this life is short, so that we may be wise. Sadarkanlah kami akan singkatnya hidup ini, supaya kami menjadi orang yang berbudi. Akhir-akhir ini saya kalau baca beritanya tuh selalu berita ini penuhi dengan orang mati di sana sini, saudara. Entah itu mati secara natural atau mati secara ada bencana kecelakaan atau sakit atau apa. Many times whenever I read or watch the news, it's filled with all this news that people died here and there, and especially young people. Young people, they die. Nowadays people don't die in old age. And when Dave called us and said that his mom passed away, his mom would have been 95 this March. Jadi mamanya Dave itu harusnya Maret ini ulang tahun yang ke-95. Tapi 94 dia sudah meninggal. Kami bilang sama Dave, she lived a long and good life. Ya, saya bilang, Dave, dia tuh hidup yang penuh, hidup yang panjang. Kau harus bersyukur. Ya, saya bersyukur. Dia memang sudah waktunya Tuhan. Dia bilang, she died in her sleep. So she died peacefully. Jadi mamanya Dave itu meninggal waktu tidur dan meninggal dengan damai, saudara. Dan memang sudah waktunya, kata Dave. So, but nowadays many people they died at a young age. Anaknya Elvis Presley, Lisa Marie Presley, Elvis Presley's only daughter. On Tuesday, she attended the Golden Globe Awards. How do I know? Because I watch it. And I saw her there. I'm like, oh, I watch it. I'm like, yeah, because I love watching award show. So on Tuesday, she was at the award show. Thursday, she had a cardiac arrest and died a couple hours later. Jadi anaknya Elvis Presley satu-satunya, saudara. Lisa Marie Presley. Waktu hari Selasa ada di award show. Kenapa saya tahu? Karena saya nonton, ya. Saya nonton award show itu, jadi saya lihat gitu. Keluarganya Elvis Presley ada. Karena ada film tentang Elvis Presley. Jadi hari Selasa dia ada di award show. Hari Kamis dia ada serangan jantung. Dilarikan rumah sakit, tidak bisa diselamatkan. Langsung meninggal. Hidup ini singkat sekali. Life is too short. Life is too short. Dikatakan apa? Teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Sadarkanlah kami akan singkatnya hidup ini supaya kami menjadi orang yang berbudi. Coba kita lihat di, Nick, can you go back to verse 10, Psalm 90 verse 10, Mazmur 90 ayat 10 dikatakan begini, saudara.
Ya, udah. Mazmur 90 ayat 10 dikatakan masa hidup kami 70 tahun dan jika kami kuat 80 tahun. Dan kebanggaannya adalah kesukaran dan penderitaan. Sebab apa? Nah, berlalunya buru-buru dan kami melayang lenyap. In English it says what? The days of our lives are 70 years, and if by reason of strength, they are 80 years. This is what the Bible says. Yet, their boast is only labor and sorrow, for it is soon cut off, and we fly away. For it is soon cut off, and we fly away. Berlalunya apa? Buru-buru. Berlalunya apa? Hidup ini, saudara. Berlalunya buru-buru. In another translation of English, it says 70 years are given to us. Some even live to 80. But even the best years are filled with pain and trouble. Soon they disappear and we fly away. Soon they disappear. Soon it is cut off and we fly away. That is how short our life is. So what do you want your life to be? 2023, this is a blank canvas, a blank page that you need to write what you want on 2023. Because life is what you make out of it. Ya, jadi apa yang saudara mau di tahun ini? Saudara mau melihat abundance, saudara mau lihat kelimpahan, tapi saudara harus tahu juga bahwa berlalunya buru-buru, saudara. Jadi hidup ini, kita nggak punya hak atas hidup ini. Hidup ini haknya Tuhan, kalau udah waktunya, ya check out. Ya, amin. Jadi berlalunya tapi buru-buru. Tapi saya ada di tempat ini, saya mau menyadarkan bahwa saudara, walaupun berlalunya hari kita buru-buru, hidup ini singkat, tapi mari kita minta wisdom, kita minta hikmat dari Tuhan supaya kita live a full life seperti yang Tuhan janjikan di Yohanes 10 ayat 10. Tuhan katakan apa? Aku datang memberi hidup yang berkelimpahan. I am here to tell you, even though that our life is so short, our life will soon cut off, but I want every one of us to have a life that is filled with abundance. Amen. Filled with abundance. Penuh dengan kelimpahan. Mari, let's plan and budget our life. Many times we say, well, let's plan and budget our money, but I want us to plan and budget our life. Coba kalau saya boleh minta ini. Ya, budgeting. Satu hari ada berapa jam? How many hours are in a day? Oh, siapa susah sekali. Saudara kerja berapa jam? 12 langsung. How many hours you work? And someone is like 12. No, let's just put it 8. Okay, 8 is a normal. 8. Help me out. 8 hours a day. Work. Kali 36. Berapa nih? Help me. Ada kalkulator, saya nggak berkalkulator. Oke, 8. 2.920. Oke, tunggu. Sebelumnya tadi 24 jam satu hari ya. Dikali 365 berapa? Ada berapa jam? So there are 24 hours a day. Times 365. Is it 8,000 something? So we have 8,760 hours in a year. And then we use it to work. How many? Berapa nih? Okay. 288 or 29? Ini buat kerja. Buat tidur?
8 jam ya? Ada yang tidur 12 jam? Many of you, how many hours you sleep? What, 12? Please don't. 8. Sleep. Oh, to 8, 20 ya? Oke, terus ini dijumlahin. Ini dikurangin. Udah sih. Berapa nih? Berapa? 3, wait. No. 2, 9 ya. Iya kan? Right? So it's all the same, okay. So this is what you have left in a year. This is how many hours you have left in a year. To do what? To shower, to eat, to cook, to shop, apa? Belum belanja buat masak, belum masaknya, belum makannya 3 kali sehari, belum apa lagi? Siap-siap mau kerja, getting ready to go to work. Belum apa lagi? Jalan-jalan, apa lagi? Cleaning, laundry. Oh Tuhan, apa lagi? Laundry, what else? Internet, use your cell phone, play games. What else? Watching TV. So this is not a lot in a year. Do you think? Saudara pikir ini banyak nggak jamnya dalam 1 tahun loh? Enggak kan? So this is why we need to know, that's why the word of God says teach us to number. Ajar kami menghitung hari-hari kami sedemikian rupa. Nona and Israel come over here. Nona and Ael, the 2 singers today. One over there and one over here. Let's just say, go all the way, stretch it. So how many years do you want to live? 80 or 95 like Dave's mom, 94? 80, siapa yang mau hidup sampai 80 tahun? Siapa yang mau hidup sampai 80 tahun? Oh, 80. 85. Ini kayak pelelangan, saudara. This is like an auction house. 85, 86. So how many of you wants to live to be 80 or 85 or 90? But can you imagine? Okay, there are 8,760 hours. Let's say this is all 80 years ya. Saudara hidup 80 tahun. 80 tahun, coba kalikan. Terus misalnya ya, ini 80 nih, ini kan masih bayi. This is when you were born. And then you growing up, you become teenagers right here. And then you what? You go to school, you go to college. What? Yeah, you got college and then you graduate. Kalau lulus dari kuliah. Terus apa lagi? Kerja. Terus you work and you work. Kapan retire-nya? When do you want to retire? Right here? Huh? When do you want to retire? 65, right here. But yet, look how, maybe from your point of view, this is like, oh, I live a long life. I live a long life. But yet, day by day, kalau kita mau hitung dengan ini, kalau sehari-hari kita mau hitung dengan jam yang ada, dalam 1 tahun saudara, 1 tahun jam berapa nih? Segini aja kita udah pakai untuk kerja sama untuk tidur. This much we have used up in 1 year. Only to sleep and only to work. Do you think you can go for 80 years?
using all the remaining hours, they are available for you every year. Coba kalau ini dikali 80 berapa nih? Ayo, help me out. 700? 700? Ayo, siapa yang cepet? Can you put it me up? It's like... No, the other one. No, this one. The other, yeah. Segitu. 7? Is that an 8? That's an 8. Jadi 7, berapa tuh? 700.800 dalam 80 tahun. Ya, 700 maksudnya iya kebanyakan. Ya. Jadi 700.000 lah ya. Cincai 700.000. This is the hours that are available for you during your 80 years. But let's stretch it out. Yeah. But can you imagine that Elvis Presley daughter that I mentioned, she lived to be 54. Whoops, so short. 54. Nona, can you hold it? Terus ada lagi kemarin meninggal di Buffalo karena kena badai salju. Anak umur 22 tahun. A 22 years old girl died in her car because she could not get out of the car due to the snowstorm in Buffalo. 22. Wow, we expect to live long, but yet due to some circumstances, things keep happening. Kita mau hidupnya panjang, tetapi apa? Ada banyak hal yang akhirnya membuat ekspektasi kita tuh jadi pendek. Ekspektasi kita jadi semakin lama semakin loh, kok tidak memenuhi ya apa yang saya harapkan. Ada juga yang meninggal masih remaja. Tambah pendek lagi. Saudara bisa lihat, tadi saudara membayangkan, oh saya mau hidup sampai panjang, umur panjang 80 tahun. Tapi sekali lagi kita gak punya hak atas hidup kita saudara. Dan saya harap ini memberikan kepada saudara bayangan. Kenapa kita harus tanya sama Tuhan untuk ajar kami menghitung hari-hari kami. I hope that this illustration will give you perspective so that you will truly ask God, Lord, teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Supaya kita bisa hidupnya nggak sembarangan, tapi hidupnya berkelimpahan, hidup bijaksana, amin. So that we may live a full life, a life that is full of abundance. Not just some kind of life that is just cut off and just seperti tadi dikatakan apa? Buru-buru lenyap saudara. Firman Tuhan katakan apa? Buru-buru lenyap. Thank you Nona, thank you Ael. Jadi saudara bisa bayangkan, kalau dengan semuanya ini, we need the Lord's wisdom so that we may be able to use these hours wisely. Kita perlu hikmat Tuhan supaya kita benar-benar bisa menggunakan waktu yang ada dengan sebaik mungkin. Saya pernah coba untuk delete ya, picture yang udah lama. Aduh itu lamanya minta ampun saudara. Saudara pernah nggak? Have you ever tried to delete your old pictures and it's taking so long. It's taking so long, especially for us
girls ya, because we want to keep everything. You know. Terutama bagi kita para perempuan, para wanita, karena tendensinya, aduh kita mau sayang, mau delete ini, sayang mau delete yang ini, bagus kok teh. Tapi saudara pernah nggak coba gitu ya? Saudara ini deh inventory foto-foto saudara coba delete satu-satu. Itu lama loh, bener saya kasih tahu. Karena saya pernah, saya bilang waduh, I cannot use all this time to just do this. Saya nggak bisa spend hours and hours just to delete my picture. I cannot do this. So ask God to teach us to number our days so we may gain a heart of wisdom. Sekali lagi saya bacakan bahasa Indonesia sehari-hari. Sadarkanlah kami akan singkatnya hidup ini supaya kami menjadi orang yang berbudi. Haleluya. Kita mau minta hikmat Tuhan untuk menjalankan hidup ini. Dan waktu saya bagikan firman ini di kaum ibu di sebelah, saya kasih apa? Tantangan ya. Ada yang ingat gak? Saya kasih challenge. When I share this message on New Year's next door for the Women's Fellowship, I gave you a challenge. Because what we want to live an abundance life. And we want to live a healthy life. Ya, kita gak mau hidup berkelimpahan tapi sakit-sakitan, sebentar sakit pinggang, sebentar sakit punggung, sebentar sakit tangan, sebentar sakit pala. Aduh gak mau saudara. Jadi saya kasih tantangan di sebelah, saya bilang, saudara kalau makan pastikan ada ijo-ijo dalam makanan saudara. Pastikan ada leafy greens. And I gave a challenge when I share this message that we want to live an abundance life, but we don't want to live it full of sickness. Oh, my back hurts. Oh, I cannot move. Oh, my leg hurts. Oh, my head. Oh, I'm like, tiap kali saya sudah bersaksi di sebelah, setiap kali saya ulang tahun saya selalu sakit. Setiap kali ulang tahun saya selalu sakit di masa lalu ya, di masa lalu ya. In the past, I testify that I always get sick whenever I, reach my birthday every December. I always get sick, but I decided no more, and I changed my diet and I changed the way I live. So, jadi saya berubah, saya berdoa pertama, saya minta Tuhan, saya nggak mau lagi sakit, dan kedua saya rubah diet saya rubah cara makan saya rubah gaya hidup saya, dan saya kasih tantangan di sebelah. Ayo saudara, setiap kali saudara ada makan, paling nggak makan siang atau makan malam lah, pastikan ada yang hijau, ya. Pastikan ada hijau. Jadi tiap kali nanti kita ketemuan di gereja, tanya satu dengan lain. Ngana so hijau? Ya, so hijau kan? Jadi bukan green card ya. Jadi so hijau maksudnya sudah makan yang hijau-hijau. Karena apa? Why do I share this? Why we have to eat green leafy greens? Because that's what the Lord gave us for food. Genesis, Kejadian 1 ayat 29. Genesis 1 verse 29. Ayo, nih kan kita baru mulai tahun baru, jadi mulai lagi Bible plan. Nah waktu saya buka ini, nah benar-benar ini mengkonfirmasikan saudara. Genesis 1:29 ya. Berfirmanlah Allah, apa katakan 1, 2, 3. Lihatlah, aku memberikan kepadamu apa? Segala tumbuh-tumbuhan yang berbiji di seluruh bumi dan segala pohon-pohonan yang buahnya berbiji, itulah yang akan menjadi makananmu. English. And God says, yeah, I have given you every herb that yields seed, which is on the face of all the earth, and every tree whose fruit yields seed. To you it shall be for food. Haleluya. Jadi jangan lupa saudara, ijo-ijo ya, karena ini dikatakan Indonesia lagi, itulah Indonesia, bukan Indonesia, itulah Indonesian. Nick ya, itulah akan menjadi makananmu. Amin. Jadi jangan lupa kalau saya tanya, so ijo mana? So ijo ya. Haleluya. Karena saya mau melihat saudara sehat, saudara. Amin. Saya mau melihat tahun ini kita semua sehat, kita semua kuat, tidak ada yang sakit-sakitan. Amin. I want to see all of you have a vibrant health, have a good life, ya. Way apart from sickness.
It's okay makan yang gorengan nggak apa-apa, tapi jangan tiap hari gorengan gitu. Saudara harus pilih-pilih yang bagus lah. Saudara harus bisa berhikmat. Sekali lagi ajar aku menghitung hari-hari supaya kita mempunyai hati yang bijaksana. Haleluya. Terakhir kan waktu saya ajak kita untuk lihat ini, untuk plan sama budgeting our life, when I ask you to look up here and so that we can plan and budget about our life. The last thing that I want to share is from Habakkuk 2, verse 2. Habakuk 2 ayat 2 sampai 3. Dan saya sudah pernah bagikan ini tahun 2000 berapa tuh? Kalau saudara ingat, kita ada perayaan tahun baru, malam tahun baru. Ya. Habakuk 2 verse 2. Ya. Dikatakan di sini, lalu Tuhan menjawab aku demikian, tuliskanlah penglihatan itu dan ukirkanlah itu pada loh-loh supaya orang sambil lalu dapat membacanya. Ayat 3. Sebab penglihatan itu masih menanti saatnya, tetapi ia bersegera menuju kesudahannya dengan tidak menipu. Apabila berlambat-lambat, nantikanlah itu. Sebab itu sungguh-sungguh akan datang dan tidak akan bertangguh. English, Nick, from verse 2. Then the Lord answered me and said, write the vision. Make it plain on tablets that he may run who reads it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak and it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come, it will not tarry. Write the vision. What is your vision for 2023? Write it down. Apa visi saudara? Apa yang saudara mau lihat, saudara capai di tahun 2023? Saudara tulis. Karena sekarang ini adalah hidup kita, saudara. Blank. We start a new year fresh. Kita mulai 2023 fresh. Apa yang saudara mau lihat di tahun 2023? Apakah kesehatanmu, financialmu, keselamatan anggota saudara, atau apa hubungan dengan suami istri, hubungan dengan anak? What is it that you want to see? What is it that you want to see thrive in 2023? Is it your financial? Is it your health? Or is it your marriage perhaps? What is it that you want to see? Saya lupa tahun berapa itu saya bagikan firman ini dan saya minta untuk saudara yang hadir waktu itu untuk menuliskan 3 hal yang saudara mau lihat di tahun itu terjadi. 3 visi. I remember I shared about this way long time ago. I forgot when, but I asked on that service. That was like a New Year service, and a year-end service, end of year service. And I asked, I gave up small piece of paper to everyone, and I asked people to write down 3 things that they want to see happen in their life that same year. And guess what? Not even the year has ended. People approached me and said, "Thank you. I have start to see this come to pass what I wrote." Dan ada sebelum akhir tahun berlalu, saudara, orang samperin saya dan bilang, "Bu, apa yang saya tulis itu sudah terjadi walaupun tahunnya belum lahir, saudara. Tapi itu sudah terjadi." Nah, salah satunya adalah Pak Freddy. Pak Freddy, boleh saya minta kesediaan untuk ke sini? Saya udah minta izin, saudara, kemarin. Pak Freddy boleh enggak? Karena ini adalah, saya tahu ini rahasia iman. Waktu saya bagikan di kaum wanita, Pak Freddy samperin saya, "Bu, yang ini dia buka dompet dan dia bagikan kepada saya." Nah, saya terharu, saudara. Ya, so I asked one of the guy who approached me was Freddy, and he shared. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Oh, saya lagi yang disuruh maju ya, puji Tuhan. Singkat aja, nanti tanggal 29 itunya. Jadi ini masih ada sama saya ya. Desember 2013. Apa harapan kamu ke tahun berikutnya? Jadi seperti apa yang Ibu dikatakan, apa yang menjadi harapan kita di tahun ini ya. Tulis 3 hal.
Dan ini kertas ini masih tetap saya bawa. 3 hal yang saya tulis. Pertama, ini permintaan karena saya sudah tua ya, tapi sudah lebih dari apa yang. Jadi penyakit disembuhkan. Yang kedua, minta di guaranteed. Yang ketiga, mau ketemu dengan anak-anak. Nah, hal ini sudah terjadi. Amen. Ya. Di guaranteed, saudara. Sudah terjadi. Dan satu lagi akan terjadi. Amen. Ya. Jadi ini merupakan harapan dan doa. Harapan dan doa yang sudah yang Ibu Desi encourage kita untuk kita tetap berdoa. Tapi bukan sekedar berdoa, tapi ditulis karena tadi kan dibilang di Habakuk ya tadi. Tuliskanlah gitu ya. Jadi perlu kita tulis. Saya rasa bukan cuma saya yang menghadapi ini. Banyak saudara yang waktu tahun-tahun ini sudah menulis dan sudah mendapatkan jawaban. Dan jawaban ini yang saudara tulis walaupun saudara belum terima sekarang, saudara akan menerima. Amen. Karena saya sudah mendapat harapan bahwa di tahun 2023 ini banyak rekan-rekan kita yang di-guaranteed. Amen. Amin saudara-saudara. Terima kasih. Amen. Thank you. Ya, Pak Freddy saya harus terjemahkan. Yang pertama apa Pak Freddy tadi? Saya ingat yang 2 terakhir. Okay, so I have to translate. So he basically, on end of year 2013, we had the service and I challenged people to write down and he did it. And that was the same exact paper that he wrote. 3 things. First, he asked for his health. Second, he asked for his immigration paperwork to be granted. And third, he asked to see his children one day because he hasn't seen his children for how long? Udah berapa lama nggak ketemu anak-anak? Almost 20 years. They hasn't seen their children. And they will go back to Indonesia next month. Hallelujah. To see their children finally after 20 years. Hallelujah, saudara. So he encouraged us to do the same. To just write the vision. To write what you want to see. Tuliskan apa yang saudara mau lihat terjadi di tahun ini. Tuliskan. Apapun itu tuliskan. Jadikan itu rahasia iman saudara. Mungkin saudara boleh share sama suami atau istri. Atau saudara boleh keep it to yourself. Saya waktu itu saya tuliskan apa yang menjadi harapan saya. Tapi saya gak bagikan pada siapa-siapa. Termasuk pada suami saya. Saya keep it to myself. So I encourage you to do the same. You can just keep it for yourself or you can share with your spouse. But I did it for my own. And I know that I want to prove the word of God. Tadi Pak Freddy bilang walaupun terjadinya tuh lama saudara. Dari 2013 sampai 2020. It takes a long time from 2013 to 2020. Ya, tapi tadi firman Tuhan apa katakan? Apabila berlambat-lambat, nantikanlah itu. Sebab itu sungguh-sungguh akan datang dan tidak akan bertangguh. Though it tarries, wait for it. He waited for a long time since 2013. Finally 2020, his immigration paperwork went through. Though it tarries, wait for it. So I encourage you to come January 29. For they will have a celebration. Amen. After the service. Jadi kita semua diundang saudara Januari 29. Pak Nemi akan ada di sini. Kita semua diundang untuk bersyukur bersama-sama di sebelah untuk keluarga ini. Keluarga ini banyak mendapat media coverage. Saya ingat sekali banyak media yang mau meliput mereka waktu itu. Dan doa saya, kebaikan Tuhan yang mereka alami akan diliput oleh media juga. So yeah, them, I hope, because their story got a lot of coverage from media. Because they were about to be deported. If you don't know the story, it's a long story. They were about to be deported on Wednesday. They came to see the immigration on Monday. They receive instruction on how to get to the airport, and they will see the officer there. And Freddy's sister, the next day came from Indonesia. Can you imagine? He's about to be deported on Wednesday, and his sister came on Tuesday. Jadi hari Senin,
Pak Freddy dan Ibu Popi itu ke imigrasi, mendapatkan instruksi nanti pulangnya bagaimana, segala macam itu semua, tata cara, tata kromo semua yang nanti terjadi di airport bagaimana. Hari Selasa Pak Freddy punya adik perempuan datang dari Harrison. Oh, oke. Itu hari yang sama ya? Sorry. It's the same day on that Monday. The sister came from Indonesia. Not knowing anything. Nggak tahu apa-apa saudara. Dan hari Rabu sudah harus pulang kan? And on Wednesday they supposed to leave the country. But God, only God, not the immigration, not the lawyers. Only God can turn it around in a split second within 24 hours. This is not my job to share about their story. You're gonna wait and hear what they have to say next January 29. Bukan tempat saya untuk saya bersaksi bagi apa yang mereka alami, saudara. Saudara akan dengar sendiri nanti Januari 29. Bukan hanya seru, saudara. Makanya mereka tuh diliput oleh media. Dan doa saya, ya Tem, Bu Popi, kalau bisa itu media-media yang wawancara kalian cari. Kalian bilang, sekarang saya mau pulang ke Indonesia, tapi saya akan balik lagi karena saya sudah green card holder. I want the media to share about this, not only about their suffering, what they have to go through, but about what God can do, so that the world may see what God can do. Amin. Supaya berita tentang Tuhan tersebar, bukan tentang imigrasinya, bukan tentang lawyernya. Karena kalau bukan Tuhan, saudara, itu lawyer nggak akan bergerak, saudara. If it's not because of the Lord, the lawyer will not move and gather together and have that, emergency meeting. If it's not because of God, that will not happen. So what do you want to see happening in your life? Apa yang saudara mau lihat terjadi pada hidupmu? Yang mustahil. Mustahil sedikit pun, karena Allah kita adalah ahlinya yang mustahil, saudara. Saudara tuliskan, saya sudah taruh di belakang. I already put some of the post-it or the papers at the back, and also some of the pens. I bought pens yesterday, so that you will write down. You want to see the impossible things that it may be impossible, Lord. It's too hard, but God is the specialty in the impossible. Not His mission is a mission impossible. For us, it's mission impossible. For Him, it's mission possible. So you write it down what you want to see in His life. Amen. Amen. And in your life, in your life. Because according to Isaiah 43 verse 18 says, God will make new things. Tuhan membuat segala sesuatu yang baru. Yang lama sudah berlalu dan yang baru sudah datang. Haleluya. Jadi yakinkan pertama bahwa Tuhan memahkotai tahun ini dengan kebaikan. Saudara, kalau saya bilang Tuhan memahkotai tahun dengan kebaikan, bukan hanya awal tahun saja. Tapi itu sampai akhir tahun. When I say in the beginning that God crowned the year with goodness, it doesn't apply in the beginning of the year. It doesn't apply only on January, February, March, no. But it applies all the way to December. Ini ada kesaksian. Kesaksiannya simple banget terjadi waktu Desember kemarin. I have a testimony that I want to share. It's a very simple testimony, but it really touched my heart. Jadi waktu saya ulang tahun, so during my birthday, on my birthday, my mom called me. Ibu saya telepon saya. Tahulah saudara kalau udah dia telepon segala macam heboh gitu ya, dia cerita-cerita. Nah, ibu saya tuh Jawa. Jawa banget. My mom is from Japanese. So Japanese people are known to be people who does not go straight forward to the point. Ya, jadi orang Jawa itu kalau ngomong ngalor gitu, ke sana kemari gitu, nggak langsung ke poinnya gitu loh. Mama saya ngomong panjang lebar, terus suami saya ngeliat pada saya, minta kado Natal ini judulnya. Jadi dia ngomong, ada yang sale nggak? Ada yang sale apa di situ? Nah, kalau dia udah ngomong begitu, saudara, segala macem deh. Ada yang sale, ada yang lucu-lucu nggak? Ada yang ini nggak? Dalam hati perasaan kita yang ulang tahun, dia yang nanya-nanya sale. Loh, ada yang sale nggak? Wah nih, Pak Andi langsung nolak saya. Nah, minta kado Natal deh. Gitu. Walaupun kita kirim uang setiap bulan memang, tapi
lain saudara kalau beliau orang di Indonesia tuh dapat sesuatu dari kita tuh rasanya lain ya. Yeah, so because I haven't seen my mom in a long time too, yeah. So she's been asking, "Oh, what's for sale there? Oh, what is good there? What's new?" In other words, she needs something for Christmas. She wants Christmas presents. So I'm like, okay. I'll look for sales and I will let you know. Saya bilang gitu. Jadi saya bilang nanti dong kita jalan-jalan, kita lihat kalau ada sale. Padahal kagak tahu kapan mau pergi kan. Dia bilang, oke, lihat begitu. Saya bilang, Tuhan, ini udah mau Natal. Dia minta kado Natal. Siapa yang mau bawain? Aduh, saya kalau mikir begitu, Tuhan siapa yang mau bawain? Lord, who will bring it to her gitu. Saya pikir siapa yang bisa bawain gitu loh. Saya juga kan tahu gitu kalau saudara lagi liburan, aduh rasanya kalau dititipin rasanya gimana gitu, bersalah banget gitu. Kayak saya gak mau jadi beban juga gitu. So I was thinking, Lord, how she will get what she want, how will she get the Christmas present, who will bring it to her gitu. So I was just like, udah deh saya pikir, saya cuma bilang gitu sama Tuhan. Dan satu minggu itu tanggal 6 saya ulang, tanggal 14 saudara. Saya lagi di supermarket on the next week I was at the parking lot at the supermarket. I was still in my car and I got a phone call from Facebook Messenger phone call. Jadi ada yang telepon saya tapi lewat Facebook Messenger. Saya bilang siapa nih? Oh saya langsung telepon, saya langsung angkat. Oh ini orang ini gitu. Dan saya sudah lama, berapa tahun ya? Ini orang ini pertama bukan jemaat, yang kedua saya sudah lama banget gak ketemu orang ini, udah bertahun-tahun. This person who called me, I haven't seen her in a very long time. She's not a church member here, but I haven't seen her in a very long time. Waktu akhirnya saya tanya, apa kabar? Baik, Bu Desi, langsung straight to the point. Bu Desi, saya mau pulang ke Indonesia, Ibu mau nitip apa? Hah? Saudara benar, itu waktu dia ngomong begitu, dia ngomong ngoceh panjang lebar, Bu saya mau kesini, bla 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 bla. Saya cuma begini saja teman. When she mentioned that, Pastor, I'm going back to Indonesia. Do you want something? Do you want me to bring something for your family? And I just like, what? And I was like, this person, and I don't even know that well, call me all the way to just ask that. Pastor, I will come to your place, I will pick it up and I will drop it off. I'm like, what? Saya tuh terheran-heran dan bilang, Bu, saya nanti datang ya ke rumah Ibu, saya ambil titipannya, nanti saya yang dropin. Hah? Saya bilang, dia ngomong panjang lebar, saya cuma bisa gini doang. Hah? Bu masih di situ nggak Bu? Iya, saya masih di sini. Karena saya terheran-heran, saudara. Baru timbul dalam hati saya. Saya bilang, Tuhan gimana saya mau kasih kado Natal buat mama saya. Seminggu kemudian ada orang ini yang saya sudah lama nggak pernah ketemu. Nelfon, straight to the point, Bu mau nitip apa? Hah? Dalam hati saya, oh my God. Orangnya kenal aja biasanya nggak kayak begitu loh. Tapi ini udah lama nggak ketemu. Makanya tuh dia ketemu, ngeliat saya udah kaget. Kok lain banget gitu. So, waktu saya kemarin menyiapkan khotbah ini, saya hanya bisa nangis. Saya ingat perkara-perkara kecil, saudara. It is a small things. Dan waktu saya bilang, you have crowned the year with goodness. Saya bilang, Tuhan kau memahkota tahun dengan kebaikan. Dari Januari, Februari, Maret saya melihat kebaikan. Sampai Desember, sampai akhir tahun lalu saya melihat kebaikan. Hal yang simple. Mama saya sampai senang-senang, dapat coklat. Oh, my mom and my sister, my brother rejoicing. Oh my God, all this chocolate. I just bought it at Walmart for like what? Less than $1. But they're like, oh my God, it's chocolate from America. This weird, like all this Christmas chocolate kan kayaknya heboh banget kan di Indonesia nggak ada. Saya cuma beli yang kecil-kecil gitu loh. Aduh Tuhan, saya bilang, aduh Tuhan, hal yang simple things God cares, saudara. Tuhan peduli dengan hal-hal yang kecil, hal kecil. Itulah Tuhan kita, peduli. Tuhan itu baik. Jadi kalau Tuhan memahkotai awal tahun ini dengan kebaikan, percaya akhir tahun 2023 saudara akan mengalami kebaikan juga. Tuhan juga, amin. Haleluya. Mari kita bangkit berdiri.